Haleluya. Selamat datang semua Amen. komunitas Power of Love di sini. Pagi ini Pagi is ini our God wants to teach us about how we can behave in these eh, end times. Amen. mana Tuhan mengajar kita bagaimana kita bisa mendengar pada masa-masa waktu sekarang ini. Amin. Amin. Haleluya. Sebelum itu saya hendak pergi ke keadaan sekarang di Timur Tengah. Kami mendengar tentang perang di Timur Tengah antara Israel dengan Hamas. Hamas. Dan inilah permulaan penderitaan menjelang zaman baru nih. Haleluya. Ya, Kami sudah tahu, jangan kami dalam Matius 24 ayat 6 hingga ke 9. Kamu akan mendengar deru perang, the roars of war, atau kabar-kabar tentang perang. Namun awas-awaslah, jangan kamu gelisah, sebab semuanya itu harus terjadi. Tetapi itu belum kesudahannya. Sebab bangsa akan bangkit melawan bangsa, kerajaan melawan kerajaan, akan ada kelaparan dan gempa bumi di berbagai tempat, akan tetapi semuanya itu baru permulaan penderitaan menjelang zaman baru. Tetapi pada waktu itu, rasul-rasul kamu akan diserahkan supaya disiksa, dan kamu akan dibunuh, dan akan dibenci semua bangsa oleh kerana namaku Yesus. Dan ayat 10 ke 10 itu, dan banyak orang yang akan murtad, tersinggung, hilang iman, dan mereka yang saling menyerahkan, betrayal, dan saling membenci. Ini akan terjadi kepada murid-murid Yesus. So, marilah kita berdoa supaya di sini berdoa untuk Jerusalem. Sebelum itu saya akan membaca firman Tuhan di Keluaran 4 dan pasal 4 dan ayat 22 dan 23. Maka engkau pada masa tahanan kaum Israel, Tuhan berfirman, maka engkau Musa harus berkata kepada Firaun, beginilah firman Tuhan, Israel ialah anakku, anakku yang sulung. Sebab itu aku berfirman kepadamu, biarkanlah anakku itu pergi, supaya ia beribadah kepadaku. Tetapi jika engkau menolak membiarkannya pergi, maka aku akan membunuh anakmu yang sulung. Dan di Keluaran 13 dan ayat 1 dan kedua, berfirmanlah Tuhan kepada Musa, kuduskanlah bagiku semua anak sulung, semua yang lahir terdahulu dari kandungan pada orang Israel, baik pada manusia maupun pada hewan. Akulah yang mempunyai mereka. Haleluya. haleluya. Kini kita sudah tahu yang mengenai pilihan.
Israel itu adalah kekasih Allah, anak sulung Allah. Amin. Amin. Haleluya. Haleluya. So dari situ, oke, satu rahasia. Sebelum itu saya memberitahu pada gereja, sesiapa yang menaruh tangan dia untuk menghalau atau mengusir anak sulung, inilah firman Allah. Allah akan bunuh kaum itu. Amin. Anak sulung mereka. Bukan Allah itu, Tuhan itu seorang pembunuh. Tetapi ini mengenai Israel. Mengenai pilihan Yesus. Mengenai kaum kekasih Allah. Amin. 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 Haleluya. Haleluya. So kami sekarang ni di Roma pasal 11 dan 25, ayat 25 hingga ke 28. Paulus memberitahu, ku mau agar kamu mengetahui rahsia ini. Sebagian dari Israel telah menjadi tegur sampai jumlah yang penuh dari bangsa-bangsa lain, yaitu dari bangsa kita, telah masuk. Haleluya. Ya. Dengan jalan demikian, seluruh Israel akan diselamatkan. Seperti ada tertulis. Amin. Amin. Dari Sion akan datang penebus, the deliverer. Ia akan menyingkirkan segala kefasikan dari kaum Yakub. Dan inilah perjanjianku dengan mereka apabila aku menghapuskan dosa mereka. Israel akan diselamatkan. Seluruh Israel akan diselamatkan. Ya, dia menjadi tegur. Tetapi Tuhan akan menghapuskan dosa mereka. Amin. Kerana Amin. mengenai pilihan, mereka adalah kekasih Allah. Amin. Amen. Amin. Firstborn, anak sulung. Anak sulung itu ada apa dia maksud dengan Yesus menjadi anak sulung? Anak sulung tidak mengacu pada urutan kelahiran saja, tetapi lebih utama daripada peringkat, anak sulung memilih warisan dan kepemimpinan. They have inheritance, they have leadership, and when you have, bila ada kepimpinan dan warisan dari Tuhan Allah, kami juga menjadi Israel untuk dia, anak sulung. Amin. Amin. Oleh kerana itu, ungkapan tersebut mengungkapkan kedaulatan Kristus atas ciptaan, yaitu kita. Amin. Amin. Setelah membangkitkan Yesus dari kematian, Tuhan Allah memberinya wewenang sebagai anak sulung atas segala, termasuk pertama untuk menyelamatkan dunia. Nama dia penyelamat. Dan kedua, untuk memerintah dunia. Nama Yesus, anak sulung, adalah pemerintah. Dan juga dia bagi berkat ini kepada kaum Israel, yaitu kamu dan saya. Haleluya. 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 Begitu
begitu besar berkat untuk anak sulung. Amin. Amin. Tetapi dunia ini menganggap anak sulung seperti yang pertama dilahir. Ada juga anak bongsu. Tidak semua di rumah. Semua sudah dapat dari bapa. Saya ini anak bongsu. Saya nak semua. Dan juga anak sulung mengikut apa tu? Duniawi. Dia kata semua itu hak saya. Yang kedua, yang ketiga, yang semua itu saya tidak peduli. Adakah macam itu di keluarga kami? Tetapi di sini kami boleh nampak contoh-contoh. Siapa sajakah anak-anak Abraham? Yang pertama itu Ismail, kedua Ishak, ketiga Zimran, Jokshan, Medan, Midian, Ishbak, Syuab. 8 dia. Tetapi anak sulung Tuhan adalah Ishak. Yang kedua, bukan yang pertama. Di semua tempat kita boleh melihat bagaimana aksi anak sulung. Cuma tahu menggigit saja untuk mendapat hasil dari keluarga. Tetapi Yesus berkata, bukan macam itu. Kami tengok pula anak-anak Ishak. Satu, Esau, putra kembar yang tertua. Dan juga Yakub, putra kembar bongsu. Tetapi anak sulung Tuhan adalah yang kedua itu Yakub, Israel namanya. Dan juga lagi satu contoh di ranjang kematiannya, Yakub menyatakan bahawa Ruben tidak akan unggul lagi kerana dia naik ke tempat tidur ayahnya, ke pembaringannya dan menajiskannya. Tingkah laku Ruben membuat marah Yakub hingga ia memberikan hak kesulungan Ruben sebagai anak sulung kepada Yusuf. Haleluya. Haleluya. Bukan macam mana kamu dan saya dilahirkan. Ada terdapat di rumah-rumah, bila anak sulung masuk, semua lagi yang diam, takut. Tapi untuk Yesus, di Kolos pasal 1 dan 15, Yesus adalah gambar Allah yang tidak kelihatan, yang sulung, lebih utama dari segala yang diciptakan. Amin. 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 Dan bagi dia, siapakah anak sulung dia? Yang Ini anak mengasihi sulung. dia. Kristus adalah anak sulung. Haleluya. Haleluya. Dalam Yohanes 14, Yesus berkata, tinggal sesaat lagi dunia tidak akan melihat aku, tetapi
kamu melihat aku. Dia membagi tahu pada anak-anak murid, yaitu kami. Barang siapa mengasihiku dan memegang perintahku dan melakukannya, aku dan Bapakku akan datang kepadanya dan diam bersama-sama dengan dia. Kamu boleh lihat aku. Dunia tidak dapat melihat aku. So, saya minta sekarang, adakah kami melihat Yesus? Pasal dia duduk dengan Bapa dia di dalam kita. Seorang anak murid minta, macam mana orang dunia tak boleh nampak tapi kita boleh? Yesus berkata, siapa yang kasihiku, siapa yang memegang perintahku, siapa yang melakukan perintahku, aku dan Bapakku akan datang kepadanya dan diam bersama-sama dengannya. Haleluya. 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 Praise the Lord. Puji Praise Tuhan. the Lord. So, saya minta, adakah kami berbuat demikian seperti yang disuruh oleh Yesus, supaya kita dapat melihatnya. Bukan saja melihat. Banyak di kalangan orang yang percaya, orang Kristian, beritahu, Yesus datang semalam dan bagi tahu saya ini, itu, semua. Betulkah itu Yesus? Padahal dia tak buat kerja Yesus. Mereka tu seangan-angan melihat Yesus, tetapi mereka itu pembohong. Dari situasi mana-mana, mereka tidak tahu macam mana nak berbeza yang palsu dan yang benar. Dan bagi turut nasihat untuk melakukan yang benar. Mereka duduk dengan orang-orang yang bergelar Kristian dan bercerita dengan mulut yang tidak berhenti. Adakah Yesus datang pada mereka dan bercakap dengan mereka? Adakah Tuhan Allah Bapa datang dan banyak niat pembohong? Di sini Yesus memberi contoh di Lukas 9 pasal 9 ayat 57 ke 62. Ketika Yesus dan murid-muridnya melanjutkan perjalanan mereka, berkatalah seorang di tengah-tengah kepada Yesus, aku akan tengah jalan, aku akan mengikut engkau kemana saja engkau pergi. Yesus berkata kepadanya, serigala mempunyai liang, burung mempunyai sarang, tetapi anak manusia tidak mempunyai tempat untuk meletakkan kepalanya. Tengah ikut Yesus, sudah akal dia sudah tidak lurus lagi. Macam mana ni? Saya nak ikut Yesus, tetapi ada keluarga. Tengah-tengah. Itulah yang Yesus bagi tahu. Pilih banyak murid-murid, tetapi dia gelar dia, kalau dia turut sekali dengan Yesus, barulah rasul.
murid-murid, disciple, boleh turut dengan Yesus menjadi apostles, rasul. Tetapi yang kurang akal tetap apa tu? Berbalik. Khianati Yesus. Bukan khianati kami. Lalu ia berkata 59. Lalu Yesus berkata kepada orang lain, ikutilah-Ku. Tetapi orang itu kata, izinkanlah aku pergi dahulu menguburkan Bapakku. Adakah dia anak sulung Yesus? Tidak. Sudah masuk gereja. Hai gereja yang tersayang, saya bagi tahu ini. 99% pelayan Injil masuk kategori ini. Tunggu ada kecemasan di rumah. Pelayanan Tuhan boleh tunggu. Di sini, tetapi Yesus berkata kepadanya, biarlah orang mati kuburkan orang mati. Tetapi engkau pergilah dan beritakanlah kerajaan Allah di merata tempat di mana-mana. Macam mana boleh? Yesus tu bukan adil lah. Kan dia yang bagi saya keluarga. Orang ini, murid ini bukan rasul. Murid ini seorang pengkhianat kepada Injil. Ya. Let us check ourselves. Mari kita. Mari kita periksa diri kita sendiri. Amin. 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 Dan seorang 61 dan seorang lain yang berkata, aku akan mengikuti engkau Tuhan. Dia bilang Tuhan. Tetapi izinkanlah aku pamitan dahulu dengan keluargaku. Kalau dia ni anggap panggilan dia sebagai satu pekerjaan. Kalau di sini tak boleh, saya nak balik pada rumah. Sana juga ada. Saya tak nak tumbang. Orang ini kurang waras. Yesuslah segala-galanya. Dia macam kaki dia di sebelah sini dan juga di sebelah sana. Tetapi Yesus berkata, setiap orang yang siap untuk membajak tetapi menoleh ke belakang tidak layak untuk kerajaan Allah. Tidak layak. Okey. Macam ni, Pak Subati. Ya. Minta seorang untuk membuat satu kerja mengenai pekerja kerajaan Allah dan dia membagi alasan itu memang betul. Tetapi dia kata, saya tidak ada masa. Oh, saya dah dapat banyak. Dia murid saja. Bukan diklasifikasi sebagai rasul, apostle. Tak ada. Dia masa bila-bila boleh mengkhianati Yesus. Yang menoleh belakang tidak boleh dipercaya.
Langsung. Kita minta apa? Pasal apa itu? Bangun pukul 3 untuk berdoa. Allah, tak boleh. Dia bukan anak sulung Yesus. Tak boleh. Pasal pukul 3 saya anda tidur. Tak boleh bangun. Lagipun apa itu, pastor? Setiap hari? Mana boleh? Pagi ada kerja, kalau bangun pukul 3, ini perkataan bukan anak sulung. Ini perkataan serupa Esau. Ini perkataan serupa Ruben. Ini perkataan kata-kata seperti dari Ismail. Yang Gideon itu dalam sejarah, dalam kaum yang kecil, dia menjadi anak sulung. Adakah kamu dan saya menjadi anak sulung? Tapi macam Raja Daud, suka Absalom. Anaknya yang ketiga. Tapi anak sulung adalah putra Salomo. Ya. Haleluya. Haleluya. Adakah kami, kaum Israel, anak sulung? Banyak berkat. Haleluya. Banyak nih yang berkat. Ada ditulis di Lukas pasal 3 dan ayat 3, pasal 6 dan ayat 13. Yesus memanggil murid-muridnya kepadanya, lalu memilih antara mereka 12 orang yang disebutnya rasul. Sekarang kita sudah tahu, murid-murid, disciples, boleh tukar pikiran. Tapi rasul, sampai dia pergi ke syurga, tidak akan tukar pikiran. Ya. Haleluya. Haleluya. Di hari-hari terakhir ini, entah seorang murid itu akan setia sekali pada panggilan Tuhan dan turut menjadi rasul Yesus, yaitu anak sulung. Ataupun dia akan menjadi tidak stabil dalam pikirannya karena keraguan, kekhawatirannya, dan turut menjadi pengkhianat kepada Yesus. Ini adalah dipanggil dalam Injil murtadnya, the falling away, Ya. para pelayan Tuhan. Mari kita berdoa supaya kami tidak akan menjadi murtad. Tetapi kita akan turut menjadi rasul Yesus. Amin. Sebagai anak sulung, sebagai Israel. Dan lagi satu, marilah kita berdoa untuk Israel. Ikutilah saya. Yesaya pasal 41 dan ayat 10, 11 dan 12. Janganlah takut. Janganlah takut. Sebab aku menyertai engkau. Sebab aku menyertai engkau. Janganlah bimbang. Janganlah bimbang.
Sebab aku ini Allahmu. Sebab aku ini alam. Aku akan meneguhkan, Aku akan meneguhkan, bahkan aku akan menolong engkau. bahkan aku akan menolong engkau. Aku akan memegang engkau dengan Aku tanganku, dengan tanganku, tangan kananku dengan tanganku yang memberi kemenangan. yang memberi kemenangan. Sesungguhnya Sesungguhnya semua orang yang bangkit amarah terhadap engkau semua yang bangkit amarah terhadap engkau akan mendapat malu dan kena noda. Haleluya. malu dan kena noda. Haleluya. Orang-orang yang membantah engkau Orang-orang yang membantah engkau akan seperti tidak ada dan akan binasa. seperti tidak ada dan akan binasa. Engkau akan mencari orang-orang yang berkelahi dengan engkau, Engkau mencari orang-orang yang berkelahi dengan engkau, tetapi tidak akan menemui mereka. Haleluya. tapi untuk menemui mereka. Haleluya. Orang-orang yang berperang melawan engkau akan seperti tidak ada dan hampa. Ya, orang Haleluya. engkau akan hampa. Tuhan Yesus, Tuhan kami Yesus, hendak menjadi anak sulung kami hendak pada menjadi anak sulung. engkau. Tolonglah kami Tolonglah kami supaya pikiran kami supaya pikiran kami tegas, haleluya, tegas, terhadap haleluya, kerajaan Allah. terhadap kerajaan Allah. Janganlah singkirkan kami Janganlah singkirkan kami pada dosa-dosa yang tidak kami yang kami buat dengan tidak sengaja. dosa-dosa yang kami buat dengan tidak sengaja. Ampunilah kami. Ampunilah kami. Jadikanlah kami Jadikanlah kami anakmu yang sulung. anakmu yang sulung. Dalam nama Yesus. Dalam nama Yesus. Amin. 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 Praise the Lord. Pastor, Puji Tuhan. can you take a prayer? Oke, haleluya. Bapa dalam surga, kami sungguh percaya, kami yakin bahwa dalam bimbingan Tuhan, dan hamba-Mu, Pastor Bennett, Tuhan campur tangan juga, saya percaya Tuhan, apa yang sampaikan hari ini adalah suatu kebenaran firman Tuhan, di mana kami menghormati Israel sebagai anak sulung, dan merindu juga Tuhan, kami sebagai anak sulung juga adalah umat pilihan-Mu, yang mengerti bagaimana kami hidup. Karena Tuhan, hanya dalam Engkau saja bisa mampu kami kuat, kami sanggup. Di luar Tuhan kami tak dapat berbuat sesuatu apapun yang baik. Terima kasih Tuhan. Di nama-Mu, mengorbankan Tuhan atas hamba-Mu yang menyampaikan firman-Mu pada saat pagi ini. Manapun dia berada, apapun yang dikerjakan, Tuhan bersama dengan hamba-Mu, Pastor Bennett. Terima kasih Tuhan, terpuji nama-Mu. Hari ini sampai selama-lamanya. Di dalam nama Kristus, kami sudah berdoa dan bersyukur. Haleluya. Amin. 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 Amin.